We want justice. We want justice. Amarpurni Magalai kamio haste phang manwi kosok kibi mangalak. Mangalak, mangalak. Amarpurni Magalai kamio haste phang manwi kosok kibi mangalak. Mangalak, mangalak. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want Norokni tini mo je protest rally sudu Mokorai kami dumping stadium no tini simi da yakheba je illegal babe haste hapang ADC hapang no swngyawi je kwrwng kwrwng thaio TSR camp, BSF camp, BSF firing range obo hai nang nungya manwi no swnammani bagwi simi da yakheba sudu Mokorai kami no simi da. Hambai, puilano media no. Chini mo sudu Mokorai kamini simi ya. Chwng actually chini ADC hapango je tabuk chwng nukjagwi tongo chini je haste hapang. Je haste hapang rok illegal babe je babe chini ADC o nini dumping tun ba bibhinno babe borok je illegal hwnwi hapang mani. Aboni bagwi chwng tini sudu chini mo Mungia kami block simi ya. Sara Tripura block no obo hai chwng tini protest rally khai tongo. Hwnkhe chwng kunu dino phano nini BSF camp wngthun, TSR camp wngthun, ADC ni bisingo chwng illegal babe habinani chwng Tipra Motha riglak. Hwnkhe tai o je dumping chini je borom gwnang chini sir CEM je Animesh Debbarma ni deputy CM ni je spot o sai najakmani obono bo taratari no tei waisa je rajyo sarkar rok haste hapang rok phirogwi rinani wngthun haiya khe chwng bwskango teibo choba kotor choliwi mano.